necesitamos más ramas. Se nos va a apagar el pinche fuego. Güey, o no. Güey, no. Se está apagando. Está enfocando bien, ¿verdad? Ay, aquí tengo unas ramitas enfrente del fuego. Creo que deberías echar más cartón, ¿no? Sí, eso va a ser. Sí. Aunque está bastante bonito y está muy débil, pero aún así está bonito. ¡Prende fuego! ¡Vamos! ¡Ah! ¡Asciende! ¡Conchetman! Le voy a tirar otro fósforo. Otro fósforo no creo que sea necesario. ¡Ya se encendió de nuevo! ¡Wow! Está más vivo que yo en sábado. Así es la vida. No creo que sea necesario más fósforo. Se está reviviendo. Creo. ¡Está muriendo! Ay, no. Bueno, ¿quién diría eso? ¡Necesitamos palos! Ah, no, lo que necesitamos es cartón. Este es mi cartón. No es tuyo, es nuestro. Tenemos. Échale todo el cartón que puedan. Ah, quizás así no se apague. Wow, esto es épico. Esto ¿Qué pasa lo intento destruir con mi pie y cuesta un poco. ¿Sigues grabando? ¿Sí? Creo que esto no lo va a soportar Project Z. Soy famosa. Sí, todos mis seguidores te van a ver. Tengo como 200 y la madre. Deja caer eso, se prendió fuego. Dios, mira, está reviviendo. No se está sofocando, está reviviendo. Lo que está sofocando es el cartón. Uy. ¿Mi cartón qué le tiene? Está haciendo caballo. ¡Wow! Esto es épico. Está enorme, es más largo que mi cabello. Creo. Sí, creo, no estoy segura. Ya dejen mi cartoncito, ahí me siento. No hay nada para quemar. No hay nada para... Mira, está enorme. Es enorme. Estaba enorme. Buenas. Buenas. Estamos con la familia, bueno, Estamos... primas. Salud. Está potente. Estamos aquí. La familia Granados por fin está triunfando. Triunfando. Siempre, aunque sea, siempre triunfamos, pero No trum. siempre ganamos en todo, ¿verdad? Creo que sí. No creo. Porque eso no fue lo que pasó en los juegos del calamar en Roblox. Perdí como 200 veces. En todo este año. No, tampoco me paso de la raya. ¡Está muriendo! No podemos dejar que se muera. Pero está caliente, muy caliente. No te mueras, piensa en no sé, en algo caliente. ¡Wow! Fuego. Fuego. Está potente. Está potente. Vamos. ¿Qué estás haciendo? Eso va a hacer que el fuego lo queme y ya vas a ver. Dejemos que haga su magia. Ahora está pelón en una parte. Está perfecto. Es enorme. Es más grande que el pelo de Maggie. Y si le tiramos todo el cartón que tenemos, ¿qué tal, Eso haría que el fuego dure mucho más. Pero partámoslo. Uy, se separó un palo. Con cuidado. Que no está totalmente quemado, pero bueno, de igual forma. Tírale servilletas. Tírasela, que se queme. ¡Que arda fuego! ¡Que arda, sí! Sí, que Tiene que haber fuego, tiene que haber batalla. Tiene que haber dolor. creo que nos vamos Sí, a quemar. no creo, yo no tengo la certeza. fuego. ¡Ay, no! ¡Se morirá! ¡Se va a morir! Porque en el video se ve. ¡Oh! ¿Hicieron eso? ¿Vieron? Ay, ¿vieron? Se está muriendo. F en el chat. F. Se está muriendo el fueguito. Señor Fuego, no se muera. Estás lográndolo. Traigan hojas secas, mejor. ¡Me estoy quemando! Sal de allí. Te vas a quemar las patas. Está saliendo genial la grabación, ¿no? The recording. Está quemándose. Que arda todo. Todo va a arder. Ese era un pedazo de ceniza, no te preocupes. No era una chispita, era un pedazo de ceniza. Estaba gris. Se está muriendo. Pongo el chat. F en el chat. Sí, pongan F por el señor Fuego que se nos está muriendo. Y tanto nos costó cortar la madera. Se vieron tus patas.
me muera! ¡Échale servilletas! ¡Que todo arda! ¡A la madre! ¡El viento está funcionando! Llámame. Soy una Kardashian. Viola al chat, el grupo de Remidia Scarlett, la diosa de Touhou. ¡Uy! Una mariposa de fuego. Una mariposa de fuego. ¿Quién lo diría? Se vieron tus patas otra vez. Está potente la situación. Cuidado que estás a punto de pisar otras mariposas de ceniza. Echaré cenizas. Cenizas, eso no nos va a ayudar. Cenizas no. ¿Qué vas a echar? ¿Qué vas a hacer? ¿Ahora qué locura vas a hacer? ¿Para que se prenda más? Ah, ¿qué es eso? Sí, cenizas. ¿Qué es eso? ¿Qué le echaste? Es pared. Ay, eso no va a ayudar. Mejor tira, recicla el cartón que no se ha quemado el 100. Tíralo. Como esa hoja muerta. Se va a morir quemada. No, señor hoja, no es su hora. No, señor hoja. Señor hoja. Señor hoja, no. Se está quemando. Está quemándose. Dios santo, van a decir que se está prendiendo la casa y no somos nosotras. Se ve como que si fuera de lava, o sea, tiene las lineecitas como color magma y es totalmente negra. ¿Hojas? Ok. Las hojas. No creo, vos. Está potente, voy a tener que cortar el video en diferentes secciones porque esto está un poco largo. Se alargó mucho. Aquí vamos. ¡Préndete! ¿Qué hice? No sé, pero suena genial. Le eché plantas y murió. No está muriendo, está reviviendo, pero de una forma turbia, supongo. Estoy haciendo como en Touhou en el video de señor Pelo. ¡Viva el señor Pelo! Esto es por el señor Pelo. ¿Por qué no? Vamos, esto se está... ¡Vamos! ¡Let's go! Está reviviendo y es bastante largo, pero es corto. Echándole plantas. ¡Ay, esto está reventando! Creo que tendré que dividir el video por partes porque se alargó demasiado, güey. Como en 8 partes porque llevamos 8 minutos grabando. Esto quizás me consiga visitas en YouTube, probablemente. No sé, ¿tú qué crees? ¿Qué? ¿Te pésima la edición, no? Pésima edición. Me quemé, Santen. ¿Por qué eres un estúpido? Como en la película que vimos, ¿no te acuerdas? Sí, te acuerdo. Un eructo, un estornudo y un pedo. Esto es... ¡Oh, Dios! Se separó un pedacito. Acabo de... Dieron todos ese eructo. Fue épico. Mejor que los de Papá Cerdito. Él es peor que yo. Él nunca va a llegar a ser como yo. Necesito agarrar ese trozo. Siento la necesidad, pero siento que me voy a quemar. Como yo me acabo de quemar, Santen. Mira, parece como una antorcha. Es un cigarro. Garcelo, momento Garcelo, sí. Barras apretadas, hombrecito. Ya no, Gaby, ya no. Ya no, esto me está asustando. Sí, porque está petando. Puro petardo. La reviví, Scooby. Momento Garcelo. Momento Garelo. ¿Qué hiciste el papel? Se está quemando la hoja. Tremendo, man. Somos tremendas, ¿no? Esta es, no sé, una sección que no Necesito conozco. una foto para subirla a mi estado y presumírselas a mis mejores amigas. Juas. Tengo un video, te lo podría mandar. Ok. Para que nos envidien. Para que vean. No, espera. Para que vea, mijo. Para que vea mi mejor amigo. Para que vea, señor. Mi mejor amigo me cae mal, no sé por qué es mi mejor amigo. Entonces termina su amistad y háganse rivales como Peter Potter y el Malfoy, el moco. El moco Malfoy. A ver. ¡Guau! ¡El fuego! El Y vas a quemar. fuego. Quememos todo lo que podamos para que se haga enorme.
¡Ah! ¡Yeah, boy! Invoquemos al Garcelo. Invoquemos a Garcelo, no. Invoquemos a Cedric, boy. Invoquemos a Cedric porque su chat de Z está muerto. Más muerto que mi dignidad, por favor, ayuda. ¿Qué cosa? Ah, trae acá. Nos vamos a encargar de esa pinche caja. Ya valió madres. Así. Javis Pizza no nos pagó por este anuncio. Denos like por eso. Javis Pizza, páganos. Aunque estamos quemando tus cajas. Páganos. Estamos promocionando tus pizzas. Oh, sí, la caja de la casa 666 del youtuber Mauricio. No, páganos unos videos. Páganos, somos ¿Estás grabando bien? Sí, bueno, más o menos. Bueno, bien. ¿Estás en... ¡Fuego! ¡Que todo arda! ¿Le echo esto? ¡Que arda! No, todavía no. Esto es enorme. No. Pártelo. Agarra ahí el que tiene sushi. ¡Ah! ¡Pártelo! ¡Jala, aprieta! Yo pensé que hoy nos íbamos a ir al cuarto y nos estafaron. ¡Sí! ¡Nos estafaron! ¡Ya! Pero al menos nos estamos divirtiendo quemando la publicidad de Javis Pizza. ¿Por qué nunca vas a mi casa y yo siempre te tengo que venir a retirar? Ah, no sé, es que no sé dónde vives, la verdad, ya no me acuerdo. ¡Ah, revive! ¡Está reviviendo! ¡Oh! Cartón. ¡Viva! La voy a ahogar, ¿sabes, chicas? ¡Jerónimo! ¡Viva Buffy! Se mira como azul, ¿ya vieron? Sí, está como, bueno, en la grabación se mira como morado e interazul, creo. Pero mira nomás. Ah, sí, oye, ya no miro, estoy ciega, ¿verdad? Está potente. Uy, Ya no, esperemos que se apague y guardemos esto. Mejor no. Ya no, ¡Wow! ya no. Hagamos un sacrificio. Sacrifiquen algo, sacrifiquen. Eso solo hará que se encienda más. He visto en películas que eso pasa. O en videojuegos que no tienen sentido. Ay. Como Roblox, ¿no? No, Roblox no tiene un poco de sentido, pero tiene un poco de sentido y coherencia que pueden hacer conciertos ahí sin tener el copyright. Como Funky Friday, no sé. Sí, pronto nos va a casar el copyright a Lilo Interactive, pero hace buenas actualizaciones, la verdad. Es mucho calor, chicas. Está hermoso. Me Estoy voy a orgullosa. quemar Estoy orgullosa. Ya acabo de hacer. No. Se lo vas a Estoy hacer orgullosa. a mí. Estoy orgullosa de este fuego, es enorme. Necesito mi mascarilla. Yo estoy usando mi blusa como mascarilla.